sang ka thu meipi Pakai, hinna damna eipe Pakai nang nahi. Tuni hin na phatthei bohna hi, insung mi sese. Tua hi ka benu hi, Nunu, Nunu. Ama hi ka tubulpa, Samuel. Ka benu, Joy ding ka hi ama hi. Nungai ka ding, pasalpa hi. Ama hi, Pa Jangtinmang. Nung le Leneng, Nungai pu hi. Ama hi, Nu Nemjahat, Niunu, Insung Niunu. Ule tua hi nungah hi ding lai. Ite ho, nungah ho hi, ama hi. Nungah hi. Nu Matha, ama hi tu nu, Nu Hailithem. Nu Kimbong, ka veng a deu hai pen. Kahin thangvah uve. Kipah in kahin vahchoi uve. Thil kidang nei bolpeh jal in, loupina le choi-atna nanga hihen. Program manga hung ahi, nama ding kon hong me hoi ta, me khat ahi. Hahsat genthei ni a eipanpi nang nahi. Ka lungdon, ka lungkham nikho a, panmon le lhamon eipe nang bou nahi. Kipah in kahin vahchoi uve. Thil kidang nei bolpeh jal in, loupina le choi-atna nanga hihen. Kipana khat chu ana nei tauvin tin. Tuni, hung sese tunia, hung kikhen ma chu hitauvin. Tuni, makai be, tuni chu ina kitin jong le, themkhat tuni kho phat chu a chu, ina kipat chu hi a, chu a kipat uvin. Jong le, tu hi, program ho chu alhangpi in, ka ve phun phan a hin ka tin. Aum talou, Pu Bumngam Haokip le Pu Phahat Haokip, chanute ho vangphatna maicham tin. Kin thempu a ipanpi diu chu Reverend Thanglea Haokip, Church Pastor, West Kanan Baptist Church ahi. Amun chu chilai ahitan, Pa Hosei Haokip in ahin. Anikho 24 March 2023. Aphat chu ahitan. Program a vaihom ding chu kei kahung hitan. Kipatna houbung la sah diu, houbung la number 2, eisem a eihuhhing pau, tina chu. Sao tin, kipatna tao hi, Pa Thongphathang Haokip, Nambung kona man kipatna tao nan manpi in tin. Lenna thusei hi, Nu Nemjahat Haokip, insung mi u nu, ama kona lenna thusei nai nai diu hin. Bana vahchoi la kiti hi, hiche hi nailou dingin, in neite phat hung hin tin, in neite phat hung kichai le vahchoi la hung hin tin, vahchoi la sah pi u chu Nu Martha hin, hiche vahchoi la kichai le, kin thempu phat hung hin tin, kin thempu chu tunia Reverend Thanglea Haokip ahin, chuphat teng le, chanute phat, chanute le aloite ho, ajite ho phat, pasalte ho phat kiti dan tin na. Chanute le pasalte phat hin hitin, abana kipa thuseina chu Bepha in neipeh diu. Chujou teng le kichanna la hitin, abana kichanna taona chu kin thempu in neipeh diu ahi. Achan chu tunia, ima maicham a, pa maicham. Ima program chu hi. Ngailut le khotona dimset, ding vana um ka Pa Pathen. Ka kipah uvin, Pa, na lungsetna u ani na te sa un. Keiho lhasam te, lhenglel te hi jong na. Naopa, Seiboi in, apu te ho jong, maicham sem, na kin ding nan ni a. Tuni nikho jong, ni le dai ho jong, ni le cha bo ka ni le dai ho jong. Ni lungset jong ni ngailutna hi. Ka kipah behseh, ka kipah chu ka sei ni. Chonse le thil jong keima. Tuma ka sei ding ka sei ma ho ni ngai jong nang. Hiche maicham ka sei ma. Ka kipah. Tuin lemna thusei ding. Nu Nemjahat, Hekip, insung mi, ama chu phat kipa chu. Hitabang program hung kiboh in lai, tina, itaona ho Pathen in asana, boina hahsatna hung dan tijat umlou hel a. Hinla, tuni sun phat, aphat le amun tah, ei mansah pa, Pathen a ven, thangvahna kahin pe kit in ahi. Chukit le, tuni, hiche lai mun a kisukhom u hi, agong umlou le, sukhom thei lou ding ahi ti chu. Hitabang program hin gong doh thei asei le, tua tung tung hin, sapen in kipa thu kahin sei ahi. Tuni, kipa um le jing. Mun tin gam tin hi kimu le, nu le sa kikhen, ji le cha kikhen a, thi pul lou, lunghel pul lou, mi ijat ham khat um ding ahi. Eiho insung, nucha, nicha ho, Pathen lungsetna ichang uvin, boina hahsatna ho umlou hel a kipah tah a, avahchoi la sa khom a, athinu te ho, kikhom thei a, um thei hi, kipa thu kahin sei kit in ahi. Chukit le, tunia nu, kanute ho, kipa um ma jing in tuni, kanute ho hi vangpha kasa uvin ajeh chu ipi ham itile, tuni chan gei hin amaho hi, ucha pasal thum ahiuvin, numei gup ahiuvin, tuni chan hin, numei ho hi kimkhel a aum khom u ahi. Hitabang a phat, man tah, thilphu lam na nei hi, Pathen koma hin, kipa thu sei thim lou hi pon ahi. Chate sangin, tute ho, tute ho dinga kipa thu kasei ding sa in ahi. Ban kit a, tunia, hung kalson, hilai mun a hung, pastor pa jong, phat man tah, ahin kalha a, hilai mun a eiho insung mite, ngailutna jal a, hung thei ding jong, pastor pa chunga jong kipa thu kahin sei in, chukit le, conductor pa chunga jong hin kipa thu kahin sei in ahi. Aban kit le, tute, chate, tu le be ho jong hi, pon pha mama jing in, me nan jong tui le jing in. An ne ding kal nga lou me theu he. Me hon, hon ho jong me lou he thei na. Bu me jong tui le he ti chu, kine nau hin. Ti sun. Hung me ho jong tui tah in hon pi din. Amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei din. Chukit le, abana hung kimang jing, Vahchoi Josephine Martha jong. Kipa um mama jingin. Khovahkhai Lal chunga jong chun, kagel doh nahi. Insung miten program jong le artist ko ngai talou na. Na scheme tamtah tah kium chu. Kinia chu sei ding kati le. Kalap lal doh na. Achu, te kakipapi he chu. Martha jong, Vahchoi la ngai tah in sahpi ding tivin, ama chu, kipa thu kahin sei ding ahi. Kagel chu, abang khat le, lunglen tah a. Kagel pau chu, kasosa poi ta, in la, nasa ta, ka in la. Ahivang chun, Insung mite, tu le cha te, kipa le khun ta, kipa program ho hi le, kan sei nom, chang tu te, kasei lhing lou ho um jong le, ahin le gel ti chu kan sei doh ahi, chan chu tan chu. Tua hi, inneite phat hung hi ding ahin, inneite phat chu, inneite phat hung kiba kan kilopi u tene phat te. Hung kalson ho jouse, phat chunga, kipana thu kan thei ne. Pathen lungset in program te hon kigon lai hin, gu le dai kai dem te ho a konin, gu hung chu dem mai lou le pi ti dem hui lung dem tin, Pathen henga kana tao tao jing le Pathen lungset in jan tuni ni cha boina lou hin program te hon mang thei ang choi jouse hi, ima bol thei ji tun Pathen in itaona te sanpi jal a hi tuni ka bu chu le, ni kan chu ka dong hi. Kipa te seina te hi, insunga jong um um, insunga mi na sei tan. Kin nang sei ding hi tampi ka nei nei la, thang din ta pha sei ding kati a le hin. Ya, ka lunga ka gel hi, amang gam ta ni. Tuni ni ko hin ka gel a le. Mi kipa ti, i kiha pa jong kiboi, lhaset jong kiboi na. I kiha pa le na kikap nom jin. I lhaset jong kikap nom jin. Tuni ni ko lai mun a hi, ka u ti ho, na bon je kia nang kalson u hi. Ipi ham ka gel a kidang ka sa ni na. Ajo yang umu na se, tan sunga, themkhat, kin sung hi themkhat kisim sei, do ka di, sei be di na le. Kin sunga khang chi da ni ka na le khang hi, khang kiphasan ti da, khang a thil lou tama khang ni khang ju ni. Masa tin kapa, kapa hi ma hi, a kum chapang sa na thi, a ba ni jo nang kin ro ka yang, chang thi kin. A bana kinepna, ading chu ka upa ka hol mai tan. Ama jong chapang cha in chu na be kit tan. Ko mo se da ama hi tuni phun, kin pota ni jong ka phun thei ta pu. A bana kei ka hung hi kit tan. Insunga hi, ti ham, khang kit tan ai bat tinga le khat de ti hi ba sit am ding. Ji chu, ji ba se na pong chu khang kiphasan. Khang a thing lou tam khat na ke ji chu. Hijongle Pathen damna eipeh, eipeh tuni pan vang hi. Akin na thupi tina tina di ho, chanu te ho hi. Chanu te ho hi tuni ni ko hi, Pathen in, Pathen abou in. Pathen in akin na wa jang, gan thei thu, behseh le wa na thu banga, in se thu ka chan pon. Pathen lungset na jal in na chate ho, Pathen sa na tampi na hi ho. Ka tute ho hi ka bana tuni kum service, government service nei hi, mi li ham tu ka mun lai. Mi li la mi thum hi central service nei in ka mi state na hin ahi. Adang ho hi ka tute tamtah hi service nei in na tu. Ka lung ka ya ka chu, kei lhasam tah hi jong le. Khatvei hi, anu te ho hi vang thupi na kinei pi na hi le. Tute ho hin, vangphatna nei tin, tute ho hin, service hi ta ding dau tin, abang ai dau ai, damtheina, malam deu sai vangphatna nei diu ham ti chu lungya ka nei dia ti ni pai vang thupi na kan jo hin. Tuni ni ko program i got pa hi jo hin umang ni mun sai ta. Program ong te ho hi, anu me ho, ka u te ho ko jong le, apasal te, achi te ho jouse na mo na phang pi da la sin, sin na ba su, hung thei lou ding hi. Tuni ni ko na bon cha ve ka u, ni me ho hin chu na pasal ho bon te ho ko su ni. Na bon chu cha chu ma kipa thu pung ni. Insunga da ta pin, ko hoi ni ta ding na no. Ama ai nei pu, thang pu. Ama hi, ama bana hi, Hoichin. Tuni pun ama hi, ai nei pu hi. Khalang a kin kho ta nei diuvin in da, an dal thei tapon. Amaho hi chetna hi, Moreh hi, kipa mi, tum tan. Amasa kahui ding hi le Mongbung. Sangaikot Mongbung ho hi, o. Athumna hi Hoitin. Hoitin han, aban yam han, kun din wan no. Amani Phaimol, Singngat Phaimol a chang ni, amani. Abana hi Mollam. Kutin lei. Amani hi Kasom Khoni a chang ni, Kasom a. Tang tao. Abana hi Ungaya to Seminthang. Amani hi Churachandpur lai Lhauni ma chang ni. Tang tao. Abana dinga hi Tumbi ti ram le. Adia pen pi pen me ta ba. Tumbi. Ma, me, insunga dia, numei la mai neo pen nai tan, kei hi pasal a, bon bon a dia kei neo pen kei. Oi, umana ni tang. Amani Sugnu kon ma chang ni. Tang tao. Icha hi ko kahi uvin. Ko la hin numei toh pasal thum kahi uvin. Numei khat, ni, thum, li, anga nai pasal pen kahi uvin. Oh. Pasal pen kahi hin anga toh tup nai pasal kahi hin. Avan sagi get, kei hi ko, kei hi bon bon a dinga hi, chapang pen kahi hin. Avan tun ni pa, sam vela chun kei hi ta pen hi sa me ti kahi hin. Kipa ma jeng, jan la chun, ka u te ma bon chu kei hung kalson a hi chu, tuni houlim ni kahi sa val chun ka lhiso ahi, ti kasei le dem, ka kipa val dia chun na. Pathen in damna te ho pe hen lang, akit ba hen lang program chu mo lang le ta hi. Kikim sela kim nit nam. Insung kikim sela kim nit nam, kim nit nam te ka gel a chun jan la chu, ka ji ka cha te het la chu ka lhiso ahi. Ani chu, hinkho se thei ahi tapon, hinkho hi kum kit le kit teng le tabang hinkho kimang a, aban teng le ka u te ho hin damna nei ding nam ti chu ka gel a chun ka lung a kin thu ji. Nang na Pathen in Pathen na bu hen lang, nang na hon chun pastor pa le pa na Pathen na bu te ka ding kin jong, tuni kum Pathen na bu chun Pathen na bu hen lang, na ji na cha te ho sangei Pathen nang chung a vai na hen lang, sum le pai hen lang, service lam hen lang, Pathen na bu, Pathen. Tuni nikho kipa thu sei ding tampi ka nei. Adeh din, adang dang boi su jong le ka bepa khat ding ti dia no. Abana ka benu jong, to no, ka bepa hi, ama hi, sepai, Guwahati a um ahi. Tuni tina hi, boi behseh tante, kei chun hung thei ding nam ta ka ni gel a chun. Jani chun in phone in, ka hung ding ahi tai, ti chu kidang sa ta na. Abe te ni kin hi, a khosa mong mong jeng hi, ni chu, a kei jong sepai kei jin, sepai a suti mu ha ta ni kei su kei. A kei lai Lamka kei hi, cheng 20, 20 a in kong sa jo hi. Amai Guwahati a pat lai hung ni a hi, hopi na hi sa nga ni hi. Kei sa ma su kei. Abe le be pa ngai dan ni kidan dan, kidan ka sa dan dan chu. Kino ta jani a sia tuni a hung jeng pa chu na abe ni le, abe pa ngai di mo mo ni ti ken. Ni sa mani chu ma be ni pa chu kan che ki ni. Ka tu bun ni le ka tu bun pa chu lo tam. Nao ka min. Min ka tu bun pa hi chapang tha i ki chapang pa chi na min lu ni. Ahin na ban tin le. Amani, ka tu bun ni ka nga nao se na ka ji nong te ko na hong ti te bun yong le. Thi thi hoi thi min. Aban tuni nikho a insung mi a hung kalsong ho hi, Maotha ahin, Kimbong ahin, aban Sisei, kha beng ti ti diu. Amaho hi, lai khosung a insung mi hi, ong tu ta hi. Amaho chu tuna jong a ka sei lou lai chu, lai, u te ho, Seitan, tun langa tu te ho. Tute ho, let me name to loi nu la. Let me name. Now, dita, dita, dita. Ama hi Moreh a cheng, loi chin cha te la, a lhun pen hi mai, oh. To, to. Tu la, tu la. Dita. Ama hi, Kumung lam to, Utung lei, ama ta, ama hi, neo pen kita, oh. Ati na wati ko lei, tu chunga dia dia bo hung e. Abanin, hai din nem to, nao thia khun din to, no. Ama hi, ama ni, unga ya to sim thang cha hai lanin. Ama ni yo ka se banga chu, ania pe te ni hung kit lanin ama ni. Din sima da neo neo bo kit to, oh. Chu chu, keima. Insung hin na, insung thua ka sei hin. Ka sei ma, sei ding tampi ka nei. Na, sei ding ka ti teng a le, ka kipa ma, ka sei ding ka he ta pu. Kei kipa ham te le, kei sa yin kei nei kipa sa. Jani ka su kita ro ne. Jingkah pung 5 masang in pana i mu chap lou sa. Aki tho pu ina se ti ba khat ve le kai do, khat ve le tho do. Mi hung ding tai. Jingkah pung 5 mi hung ding. Ahung ho che pung 1 lang hung he. Amai pung 5 kipat kihou pa ding a. Ka sei la to na tin da chu. Kin ngailut sanga ka inneipi in ngailut jo na. Ka jinu ka inneipi in ngailut le va kin hi kong thei lou he. Program kiti ho kin ka chan kong na le. Ka inneipi ka loinu na man ngaisah le va le chun. Kin na kitim ni, kin sa ki thuro lou ding hin. Kin chun. Ka inneipi chunga kipa thu ka sei hin. Aman ka u ka sopi ka naote ho hi. Kin ngailut sanga aman ngailut jo ding ama chunga kipa thu sei ding le. Keiman chomcha kan sei na. Ka sei chu ten, na ta na tin, ni na sei kit sei ma kei ho, ni na ding tin chun. Kei nei pin a sei nom ding, tin ding ka ching chan ama phat ding tu ding. Tabang a nikho pha ipi a, gol le dai ho jong gilou a, Pathen in ka taona ho eisanpeh uva. Pathen in jumso lou hel a eikoi a, mi hijat mi lhomcha hijongle, hitabang a, chanmute vang thilpehna a hung kalson ho, pastor pa hijongle, family te, aban le, san thang a sopi u le nao ho. Naboncha chunga kipa thu kan sei kit in tuni nikho a hin, ka kipah lheh jingin tuni nikho a hi ka ute ho jouse, numei ka ute ho jouse jong hi, aphat thei lheh jingin pasal ho jong hi aphat dan dan pat jon tabang a nem jing u hi. Amaho hi aphat lheh jing uvin numei ho jong hi akilungtoh lheh jing. Hitabang ucha kilungtoh kahe khalou ahi. Hiti hin anui khom uvin jani jong jan pung 1 chan gei hitin kanui khom uvin anom mama jingin numei pasal hiti hin anui khom uvin, hiti hin natong ding atiu jongle hiti hin dammo veiset jongle hijat a ivet ti amaho jal a kei toh ka u mong toh ka u ning khu hi ka jumna di jouse ihuhdoh hi. Numei ho, ajite ho jongle, anite ho, abangte ho jouse chunga jong kipa thu kasei in ka holmang dammo la hijongle aban le ka tehpi dammo hijongle, amaho hi, insunga hung ule, insung hi ulin, ka tehpi adang tah um ji hi, numei ho hi hung le dam jing ji hi, kidang kasah jing hi, hichan geiya sopi u le nao kipasah, nu le pa kipasah them, sopi anite kanei hi, ka kipah mama jingin, tuni amaho chunga jong hi, kipa thu kan sei kit in, hitabanga hin, tuni nikho hin, gancha ho tabang ana kitha le hin, aming um dong ding ahin. Avang gancha ho tabang ana kibol jou tapon. Na lunghei louna jong tamtah um ding ahi. Neh le chah um jongle, gihna, tuidonna ho jong ana kisuh lou um jongle, ima jouse hi, ngaidam kathum kit in, keini hi mi tabanga, kamphal jong kahi hon pon, ahijongle nanghon hitabanga, nana toh ding nan dalhah uva, hitabang, kin kagong ho hi, nanghon hung lhah lou le, hithei kit lou ding ahin, nanghon jong, na kin khoh tahtah nan dalhah uva, hitabanga, keihon kabouna a nahung lhahpi hi, nachung cheh uva, kipa thu kasei in, Pathen in mabana jong phattheina naboh u hen lang. Tuni nikho a hin ka ute ho jouse, aboncha keiya hin achate ho kana kou jou tapouvin. Pathen in hinkho le damna eipeh u le api apu keini jong hi. Tute kouna phat jong hung um intin, tute hon service thupi pi an mu teng jongle lopna phat jong hung um ding ahi. Tu chunga vang hi, ikha, ipi tai ka ute ho, numei ho, ajite ho tabou hin kana kou ahitan, tute ho jong hin eina hetthem u te ti jong hi kasei nom ahin, tute ho kana kou jou lou a, ahung lou ho lhasetna um jongle, neina ngaithem diu hi kavel a kan tem kit ahin, tute ho dinga jong hi keihon imacha jong kagong jou pouve. Ka ute ho jong hi imacha kagong jou pouve jongle, kanei kham kham a thil hi kan pe diu hin, ka ute ho jong keiya hoi poi, keiya hoi ti umlou hela. Kipah tah hiti khutchai, Meitei pao tin khudon ati na. Hiche khutchai neocha khat, nanaote nin kan gong ho hi kipah tah a, lunghaisel a nei sanpeh uva. Nakive teng jongle hiche hi, pa ho sei toh nu Chochong in eina peh thil ahi ti hi nakimelchih jing ding ti kan sei nom kit ahin, tuni nikho a ka u Mangsei jong hung le anop anop ding jongle boina nanei jeh a hung talou ahin, tia chun ka u Holmang jong ana umlou jeh ahin, anopna chu avah ahin, ahijongle ka u Mong ahung jeh in anop in, ahijongle, insunga mi kikum lou jeh in hahsa kasa thei in, kei jong tia kahi soh in. Na te ding kati le, ka u Mong ka vet, ka vet. Mong di, koi kan dia le ka pu na in. Tia pin jo mi a ji, a ji ti ra hung kila le. Ama ti ma to a pu a, ti ka hi. Ti ka vet le ka dia le. Ya ti so so ji ke. Ya sa ji pa na sei ta ba. Ki pa he jong le. Mi he ni. Siha ni sung na kitung na, ka mo tin ka tin na ka hi thei pon. Kan vet le hahsa kasei in, ama hin. Agel jong le ama jong tah na nei ti hi. Na lungneo lou ti hi ti jong hi kasei nom in. Na ji um lou le, ko pa um lou le jong, keini na val te mu ko ti jong kasei nom in. Atia tuni nikho a, hung kalson ho katute ho jouse a. Hung kalson ho jouse chunga kipa thu kasei in, aban le. Hilai a kapete ho, katubul te ho. Lai sopi u le nao hung kalson ho, keiman kipa thu kasei in. Kapete ho, katubul te ho jong aphal lheh jeng anniversary a pet hi. Kasuboi kei jeng aban le. Hilai sopi kanei, Martha toh Kimbong jong hi. Tubul anei hel hel a, aban le te anei hel hel a, isuboi pi jong hi ana gel ding. Ahijongle amani jong apha lheh jeng in natoh ding katiu le amani jong. Hung chomdoh jat jat jeng in amani eikithopi lou le, ichan gei a kin ho jong kijou lou ding ahi in. Nekhom kiti hi, mi jong khut jong atang ngai ahi in. Amani jong hi, tubul ho um vang a, hichan gei a sese hijongle, amaho thum hi. Tin kana manchah jing jiuvin amaho chunga kipa thu kahin sei in, hiche jongle, U Mong in ahin sei tabang a, insung mi jong hi. Artist kou lou hi la, lasa them jong um in, kin le dong kanei jong katubul jong, lasa them ahi in. Aban in, insung mi a Martha jong lasa them tah ana hi in. Hichea chu imacha keihon kahin gongpi lou jong. Hitabang a na u te kin a, vatoh sa, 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 pi jong. Ama chunga Pathen phattheina boh hen lang. Hiche sanga hoijo le phajo a Pathen in angaina pi hen. Ama lampi a Pathen in, hin pui a insung jong Pathen phattheina in boh hen ti kasei nom in, taona langa hi. Agunchu lheh jeng in, ama hi. Pastor lah ahi ama hi. Thusei lam hijongle, ipi ham, ngainom um tah tah thu asei in, ama asei ding doh doh asei in, toh jong ama amoh bol hih in. Ama jong hi thusei insung mi ma kahi kit le thusei jong athem lheh jeng in. Dammo leiset kana toh lai jong kasuhmil thei lou hi ama hi. Ama hi, kajipa sanga, kajipa le lunghang jeng kakitong kha chu na. Ken kabol thu jong hilou hi vanga pastor pa hi. Ka hospital a eigepi dia, kiti holpi jeng hi. Khatvei le Chingboi ajol, khatvei le Martha ajol in, Chin Kimbong ajol in. Hiti hin ka insung hi avet le, boi lheh sa in cha chu. Ti ha, kagepi di ho jong, hiti nai, kiti boipi in. Hospital kana um lai jong, ama toh, Martha toh, Kimbong, Chingboi kiti ho hin, hiti hin. Eina kiboi in mi tamtah kaben u jong hi. A inchen a dalha hitin eina boipi hi. Hijeh chun amaho chung cheh a jong avel a. Tunbeh a jong kipa thu kahin sei kit in tuni hin. Amasapen a kin thempu a in panpi, Reverend Thangneo. Imacha kapeh jou poi, hijongle, pon khat khat kahin peh nom. Hijongle, kipa tah in kasanpeh ding kahin peh kit in. Tunia conduct eina lahpeh, Pa Sisei jong hi, imacha hilou le jong hi, thil neo khat kahin bolpeh nom in ti, ama jong hi kahin peh nom kit. Thil neo cha cha jong le tin, pon ve ho, pon silpeh na ho jong hi kahin nom in ti jong hi, kahin sei. Tua hi amasapen a hi, u nu Alenpen, ka u Hoikhulen, toh, ka u Thangpu, ahung gunpi le kipa mun. Abana, ka u Hoichin toh, ka u Hemlun vang hung talou na. Ka pa na. Prize ka sa ni. Na ji nan kipui lou ya, na chapa na vai vai jing di ta. Ijin, pon na inte ka tia, ka ko ko jing ya. Ko hen man jong hung jou lou, hung jing la ko ya chapa hung na na. Abana, ka Hoichin toh, ka Hemlun, ka Damlun. Ka len jing pi ka kipa pi. Mong dam. Na ting le. Ama tang le khat pi. Ama hi jadang hi jeh a na, jadang hon asan adei jeh a hi pa that kan mo pi jeh a. Ta nang a kum chat pa kan da ko, church da koi gi da ti phi se pa jana in ko. Abana hin, ka u Ngaiya toh ka u Saminthang hin pe le pa mu te. Roi pa bidai ti bidai. Ka u Heni hin na. Pon ve vom kha thiam te ati pa kidop hiti. Pon ve vom kiti agat nom lou dia na. Ana lungkham le ta. Ka he ko ya ti ma tong le kita ong te. Hoi pe ne ma he, color ro. Yo le lottery tha bol diu he. Te ho jouse hi Pathen in damtheina le vangphatna anei uva, ahinkho ho jong, Pathen in soltah hinkho apeh theina ding, atu achate jong, service langa jong Pathen phattheina apoh theina ding, ken pu te ho dinga maicham kon kai doh. Kin thempu phat kahung hi ding tan. Hiche masang chun, Nu Martha konin vahchoi la khat ana ngai utin, hijongle, tunia, kin thempu phat chu Reverend Pu Thangneo in lahpeh diu hin, tun Nu Martha la dingin kou tai te. kilungdon a pha ka ti. Thilpi hi tin tua, masa in, thilpi ho dang chang, din ko tin pun. Abanin, tubul pa toh bepa hi, puhon ka pe nom in, chun, masan bepa ngan nang, aman, pai hi ala, chipun sa din kan ni sa tin pa ni ti. Tubul pa ama hi, tubul nu. Chi, loi pa tubul nu, ni la tubul pa nu te. Themkhat hi ka piu ta tuin, va te lai sa piu, ni ma pa hi sa ka piu ta tuin. Nang man sa hin na, a kit te la va ka, a kit te ta e. Te pa e, te pa te ta. Program chu ma ta ki ta ni ko ai kit tin tu. Ha tu ni de ni ta. Tun, kin tin tu, tun, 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 tun. Bong lam in nei pu ding in, ama jang theina ding in, Meitei pao a, sei in ka ti a. Meitei pao, ipi i hai behseh diu ham na, ka bang hi jong na, ka di he, he, he diu na. Ipi jong le, Pathen thangvah u tin, tunia, asin uve dase, koi Mumong lamgi, mapuroi ba, magi, mana khat phap ta na Meitei lon ngang jana ge ko. Ikhoi lon ngang a gadi phap ta khat ta ga da. Hoi. Ngasi haiba numit ase, si family gidamakta yamna adukki matik nungaikhaba ko, tanja, numit pibiba Ishwar ni. Aduga yamna phajaba amadi, leisabi taruk somda, moi nupa ahum, nupi taruk haiba ko. Nupa amadi, eikhoi bu thinam hore, nupa amana, hojik nupi ahum, nupi taruk. Asi Ishwar gi khudon ni, Pathen phattheina hi na. Tuni a eiho, a in neipute ho jong damselcha Pathen in nakoi uva. A in neipute ho jong tahsa kikima nakoi nalai u, Pathen thangvahna kapen ahi. Aduga, sum yengba matamda, eikhoigi taibang punsi se, kuide ko, kuidabani, yam tenbani. Aduna, eikhoina hinglingai sida, nungsinaba haibasi khwaidagi maru oi. Aduga, aduna, Kasom Khullen-da leiriba dadana, eikhoigi ichese karam toui? Nungsibibra, nungsibidabra? Nungsibi, Ishwarna bor pibisanu. Aduga, ale, adang ho hinla, ijite ho hi lungset soh kei na. Ngei. Amana Simprui ole ko, Tangkhul ole, amana Lhungdim ole, amana Suantak ole, ahumna Haokip. Anu nupi haiba sidi, asini. Ma Haokip ni, dada ga luhongba kanda, dada ga panba kanda, hujik ma Tangkhul ole, Simprui olkhre ko. Aduni nupi gi punsi asi. Maram aduna, nupi haiba sidi, nupa singna nungsigadabani haiba si eikhoina khangi. Sumaina touduna, iche mayam asibu, moi chahisu yam likhre. Mahoi, iche mayam asibu, noigi yumda, noina pusinduna, family da, eikhoigi nupi khakta oidaduna, eikhoigi wife khakta oidabi, moise, eikhoibu, eikhoigi yumda, eikhoigi imungda, makhoisibu Ishwarna thabirakduna, eikhoigi imungsi mahoina semkatpibane. Adu oiba taragadi, eikhoina nupising ase, nungsi phom thoi haibase, eikhoina khangsu khangbane. Aduna hujik, Ichegidamokta khara ngangjege. Ute ho nahiuvin. Tuni hin nangho dinga hi nikho mantam tah ahi. Ipi jeh inem iti ahile, eiho isopi pau, insunga dinga athum pen, amani in hitobanga ngailutna thil natoh lhon hi, hiche hi nanghon jong nasuhmil lou diu ahi ti chu katahsan in ahi. Inu ipa umlou nunga, inu ipa damlaiya nakitong ho hi khat ahi. Inu ipa umlou nunga nakitong ho hi, mihem te dinga chu lungthim hi ichan gei khat hi. Lhasetna jong, phunatna jong, chuteng le ngailutna jong um chom ahi. Kei chun Bible khat simdoh inge kating. Genesis chapter 24 verse, bung 24 chang 60 na a. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu, mihem asang som hingnun pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin tophau hen, tina. Ahile hiche, mi atamjon vang, numei khat chu dan thenga lhahdohna anei ni tengle hiche thu hi amang jiuvin ahi. Ahin, tunia hi, ipi jeh a hiche Bible chang hi man u ham itile, phattheina thu ahi. Nangho jouse phattheina nachan chung uva chu, tunia jong hi phattheina ithum be kit diu jeh uva chu, hiche Bible chang hi imanchah u ahi. Tunin, phattheina ijat nachan u hitam, sim u hite. Anina, phatthei ingaichat beu hi ipi ipi um am ti jong hi ina vet kit nalai diu ahi. Mi pha chan chan iphah u hitam, ahiloule mi iphah lel nalai uvam, ti ho hi, tunia hi iphattheina ho hi ina sim diu ahi. Hijeh chun, naphattheina ho hi abanchan sim in ati ahi. Tuni hin, Pathen in nachung uva aumkhalou phattheina jong hin pen tin, Rebekah banga chun, ajineina muna Pathen in phatthei ahin boh a, ama a kona chilhah tampi ahung kisem bangin, nangho jong Rebekah banga chun Pathen in nangho jal in phattheina na insunga athah khat in hin pe kit intin, tumasanga nachan jou lou u phattheina, mi phattheina chan navet uva nangho nachan jou lou phattheina ho chu Rebekah achan banga chun nangho jong hi nahung chan diu ahi, Pathen in nahin pe diu ahi ti hi keiman kaseidoh nom ahi. Hiche toh kilhon a chun, najiteu ahin, nachateu ahin, natuteu ahin, Pathen in phattheina boh tahen lang. Chubana ngailutna neitah, hitobang kin hin gonga, isopi teniu, Pu Haosei le Pi Achong ahin, amani jong Pathen in phatthei boh hen. Chuteng le hiche kin kibolna a kona hin, amani jong a inchen ani in khangtou jing tahen. Ken, tunin, i u te ho dingin taona hin mang inge kating. Pakai nangman, tunin Pu Haosei le Pi Achong phattheina boh. Asopi, a u te ho cheng, numei gup ho phattheina boh. Keng neinauva phattheina boh a, ajiteu toh, achateu toh. Pakai tunin nangman inchen asemnauva phattheina channa ho kidang tah kamu uvin, nahenga kipa thu kasei uvin ahi. Tunin ka Pathen, Nu Hoiphulhing ahin, Nu Hoiphulsin, Nu Hoiphutin, Nu Monglam ahin, Nu Ngaichahat chule Nu Lamjaneng ahin, abonchauva hin ka Pathen, keng nei cheh ana hitauvin, cha jong tu jong amu tauvin ahi. Abang loi ka Pathen, Ukhrul District a, abang loi Churachandpur a, hitin Pakai mun chom chom a, akeng neinauva hin, nangman ka Pathen phattheina boh in, tunin hinkho napen, hinkho sottah napen, hijeh hin namin loupi kathangvah in ahi. Achateu phatthei boh in lang, atuteu phatthei boh in lang, a inneiputeu jong phatthei boh in, hinkho sot pen in kataovin ahi. Amaho jong hi ka Pathen, hinkho sot pe tei in kahung taovin ahi. Hiti hin, nu le pa umlou nunga, hitobang kin kigonna hin, amaho jong akipanau um intin, alhasetnau um ding ahi. Chule alungcham kim lou nau jong um thei ahi. Pakai nangman ajin eina cheh uva, Pakai nangman phatthei nabohna chunga chun tunin jong phatthei boh ven tia nang kahung tao ahi. Hinkho sot pen lang nangman Pakai amaho a kona hi Pu Holsei le Pi Achong jong hi phattheina namusah dia kahung tao kit ahi. Tunia hitobang kin loupi tah a eingolna chunga hin, ngailutna kin hung kigolna chunga hin, Pakai nangman in nei teni jong phatthei boh in lang hinkho sot peh in, amani jong a in chen lou chen chate chunga phatthei boh din kahung tao ahi. Adam theina ding uvin Pakai hiche maicham hi nakhut a kahin lhan e. Gimnamtui banga hin sangin lang, nangma loupina chu hung kilang jing tahen. Insunga kingailutna hi Pakai, leiset kichai kahsen hiche kingailutna hi che jing hen lang, hiche kingailutna hin insung hi ana semtup jing tahen lang, ana kankhom jing tahen. Jesu mina kathum ahi. Amen. Lama chai kitao tin, tin tin phat tu in chai tauvin. Tuin, chanute le pasalte ho phat tu hung hi tan. Tuin, chanute koi a pat le ham tu phat kan ti tan ahi. Tuni ka naote in thilbol hi, pa jong ka kipah in, ka lha jong ka se in. Ka se in. Ati sa. Amani aneo pen pen in hitobang thilbol anei bang hi abol chu ka tahsa hin, ka kipana asang in, ka lhase ka se ho ka nu khat le, ka nu khat le. Hitobang chu hi. Ahivangin, athilbol ho hi Pathen in phatthei ahin boh in, alunggel hon amani gel sang Pathen in, nisa lhasa ahin control in, koina imacha umlou in, kipah thanom tah in aman thei le. Hiche jouse, tuna hung ho jouse hi, nangho jouse chu ka kipah in, jongle taona MNP pau chu ka kipah in, kiti hi ahung ken in hung hana hi leu lou le. Ani ho lou a, ila ta ho lou, thei lou thei lou hi. Ka naote ho jouse ahung in, lou lou khomite ho lou na lou hi. Ho jouse chu ka kipah na masang kan thang masa. Ki hi sa tin ka hi e. Ka naote ho hi aneo a pat na hi. Na kan to se le hi. Iti khat la ka naote ho hi ang len dam te ka na vet hi te. Pathen jal in tunin. Abonchauvin ajinei soh kei tai nahi, ka kipah nahi, Pathen ka thangvah nahi e. Numei jong ajinei soh tan, pasal jong ajinei soh tan. Numei se u te se se jong. Ka chate ho jong, abu lang gam tan, tu ka nei jong tan, kei jong tu thum ka nei tai. Pasal thum ka nei in, ajinei in, tu thum, ni ka nei tai. Abana jong, Hoichen in jong, pasal thum anei in, ajinei soh in tu amu soh tai man jong. Abana, Hoichen in jong, pasal ni ahi in, na. Pasal ni ahi in, ajinei in tu thum amu tan, abana, Salis in jong, chate hon ni amu tan, amu tan. Aman jong, ai, abana, Mon chu ahin. Aman jong, pasal thum anei in. Khat ajinei in, tu amu tan, pasal khat amu tan, ni vang ajinei in ahi. Ahivangin, numei ho thum ahi, numei thum la ahi, atahpi nu ajinei in, aman jong. Cha ni anei in, aman jong, tu amu tan, service amu in. Abana hin, Raja hin, Pathen jal in naote ho hi, numei ni le pasal ni ahi in, pasal khat ba atahpen pa hin, Bible asim in tu hin, ni hi, khat ni le hi tu hin, apa toh na tong khom ati hin, ni hi, numa ahi in tu ni hung hin. Kena he ni ngai hi, pasal thum le, pasal ni le numei thum ahi in, amaho hi. Hitobang hi, aneo jep na dan masang ni sing ho, amu hi, ahi jong le ka chate ho hi, apute ho taona jal le tuni chan gei hin akham kham in, kei jong nang ni amu tai na hile. Apute taona jal le ti kahe, apute taona ka kipah in Pathen ka thangvah e amaho jal le. Hitobang chun, koimacha, hitobang a, nisa lam a ne a, si le se am pouve atute ho, apute le apite ho taona jal le ti kahe na hile. Achuti jongle, koi amaho, pasal langa hin, pasal thum ahin, ka naote ho, pasal thum lah ahin, ka nu hi, kum athi na sot chin tai, ama in, hitobang chanu khop ahin bol in, kana che uvin, changai khop na te ya ma khun. Aban kin a, Pasal la ta din pan ka nao pan ana bol kit in kana che kit na. Aman hin kum kum a san ei nusi le na hi le. Tuni hin ama um le. Program ho jouse anom anom ding a phal a phal ding ahi. Akipana hung sang he ding ahi. Ama um lou phat in ka nao nu alang bi na me hi. Ama um ta hi ko ka mu te le ken jong. Ka pu jou di hi nom ka sa jou di bu hi jong le. A che masa chu, a che masa ahi ding in, ni khat le ei jong kiche ding. Ibol a i che soh kei ding ven kinepna nei tah a chu hinkho mat angai e ti chu kan ti ahi e. Hiche hi sei da toh chun a neo pen ahi hon ama ho hi. Amani hi sei jong service ahin mu in Pathen jal in tuni hi in chen a kam kam mi ka kibol hi jong le. In jong kikup sel sel a bol hon in. Toh toh nung a chun in, hi sei sang in ka nao nu toh chun i ngailu in ka kipah ding sa in hi tuni hin. Sei hi sei itobang i ngailu ham ahi jong le, toh toh i ngailu hin, hitobang hi um lou ding ahi, ahivangin. Hi sei sang in toh toh i ngailu in. A program hung ding kon a jong taona hi nong nong hi, o, mo jong hi tin. Jong nong ka bol thei kum ka um na se Pathen koma taona ka bol ahi. Pathen in i taona jong sei sang tuni ni sang kipa um he ding ahi. Ama hin program ho khohsah in i ngailu in. Program khohsah jong le i ngailu hin la phone jong i bol lou chu ahi. Phone in bol ding ven an sei ding in. I chung chon la hin a banner kitah na ding ho hin na lim hin thot na ti ka lim ho jong hi. Deu la chun. Ani sana kei jong hi kilim kila lom lou, iya gel lou ka hi in. Hi jong le, ka nao teni an thum ni jong kan thum, kan thum khom khom in hoi hi jong tu a kitah na hi le. Ka nao teni i ngailut jeh a hi chu i sim na ti ka he in amani chu kipa thu kan sei kit na hi e. Nung teng la ka nao te hon hitobang ei bolpeh ding um na nam ti ka ngaito ka hi le. Keiho a u te ho la hi mi banga midang thei jong ka um pon in. Hiti kisei le jachat ka um in. A khupna loi ka um in. Ipi ti ma lungvai loi ka um in. Ka hinkho ho mi banga dam siu sa nung ka hi pouvin ahi le. Ka ngaito ka ja on chan. Ka ji te hon asei uvin na ho hi a khupna ngan ahi le iti. Ahi ahi mong ka hi. Kei ka na in a van ka nao te no na na hi le. Dei bang lam ka jot thei pon. Lamka ka hung nau la ka nao te hi. Hiche main road na ka chalai ka ang ka che lha jong lou. Tulai jong chate hon ipo amun a ise lha la kam. Ipo kit ma amun a ise lha la ka to kha hi je ni. Hitabang hi je ka nao te ang ka bil jong ka hi nu mo ka sa la hi. Ti jong la Pathen damna eipe ding tin. Akidam le nikho khat jong le. Kidam in tin itu icha tong kiche in tin. Isopi jong kimu to nante ti ka kinem na le la hi le keiho jong se la hi. Hiche hi tuni ka kipah mong mong e ta keiho hi. Ken jong kipah thu ka sei in, ka nao jong an sei kit nai ding hin. Heng la tuni hin, ka kipah na jal in ka nao teni hi. Neocha cha khat jong le, o, pon sil ka silpeh nom in, pon ve ka vepeh nom in. Ti chu, i nao te hin sei ve nang. Ka naopa hi, ana ka cancer ana na a. Adam kana bei ni keiho jong. Nan thei sana kana gat ma kana boipi vai vang a Pathen in. Ama koma kitoh lou in thal khat a ma kana kipah a. Tuni hin ka kipah uvin. Hichu chu chun. Lolhinna hol thei in. Thu le be anei uvin. Thu le be anei uvin hi chu keiho jong. Abe pa ka neocha ka bol uve. Be pa. Tubul pa hung kile lou la ha. Hempi ngo tubul nu. Hempi hi kei a dinga hi ka tu mo mo hi kei nu. Ahi tu siwa. Tu chan le pan hi ka kipa behseh ha pon ko. Atu kit le tuni hin, thil dang dang ni le pon mo hi, ni le thai a se thei mang thei hi in. Mei a kah lou va, ju le va na, a pe kit thei lou. Neocha khat hi lou le, hitin sunga dingin, ka u te hon, ei ti ve, ti he, ti le, ti le, khat ti le. Kihon le, nikho khat jong le, bol thei ka nei jong na hon ka sut ni lou ding. Ahi ding ni ni ti ka sei ni. Ka naote ho na ka sei ni. Ka naote ni. Bun khat, bun khat, bun khat in silpi ka ting, silpi ka ting. Hiche jong chu vaipi kahi na le, ka jat pon mong mong chu ka naopa ka. Min jong a chu thei lou hi. Pon ding hano. Ka silpi ahi e. Ka naonu hi ka ngailut mak mak jeh a ka ve hi e. Tuni kin chu, noi langa ka jah jah a pat a chu ka thanom mong mong e. Jan mu thei lou, thanom mong ka ta ka lei lei ji. Ahi chu, dem ti le, ka neo a pat a hi, ka pu te hi, ka pi te hi, ka mu kha lou e. Ka nu te ho cha to, cha ka mu kha lou e, ka neo a pat a hi. Ya ka thanom mong mong e. Kei chu hi, ka nu te ho le lam ka ti ka kimuto an lang hi le, a me lou ti he ko te ya, ka ni ge la, ka mu lou mong mong, tuni ka mu ta le. Ma mo ring i ma cham po ve ka nu te. Ko kibang su ke din la. La la la. Ke ko la te ni ti wa kibang su ke. Ai la i so hi. Ka pu le ka pi na. Na so hi. Ai ki ke ko ne a lo le. Ei ne lu sa lo thil a hin bo no no hi. Ka ti pa ai se ke na. Amani ya hi kin. Ka nu te hin ka pu le ka pi ja ka mu te ti hi. Ya hi. Ka ti pa be se na ma su. Ti ti ya pa le. Ka bo lu ya ti lo ka hi. Aban ban ngai te hung ding lou. Thempu pa in, tuna, ahung kon lang kiti ta le, mo te ho, kin lang kipa ta tu hin, ijakai chunga kipa thu tamtah kasei nom. Pathen chungchang hi, achingsan a seiyin, hitin chung hi, Ukhrul District a, ana kiumna khat a, kho khat a ana kicheng ahi. Amaho hi, neocha cha a pan alai in ta, alenpen nu jong hi, aneilam nu jong hi. Amaho lah a tahpen ahi, ti chun, athem thum adei jeh hin. Anu le apa te hon jong, hahsatah in phai ahin. School ana kaisah in. Tua MBC hostel a kon ana koi. Nasatah a ana bol u ahi, ahinla, vangset in tah in abol tuni hi, som a pass u. Ahivangin la, inchenna kham ana kisim toh in, Pathen jal in, ama ani channa, hiche ama nu le pan ana ha bol kha tu chun, Pu Thangpu toh hung kicheng kit le le. Keiho nu lam chala hin, Pu Thang jong hi service masa loi hi, Indian Army ana hi jeh chun. Kahung kino kino le, khulanga hung kichen thei kit lou phat chun. Meitei te, Chaga te ahiuvin, hichun alim lo ding hi, keiho jong galjam cheh kei kahiuvin. Akive thei aumpon, amani chakhat hi langa hin, ana cheng khan, amani abel ding ahile, amani neh le chah in lang, ijakai jongle. Ana lim jo uvin. Chapang ho jong, ngense thei umlou lai ahi jeh hin, Pathen jal chun, ana lim lo lo uvin, tuhin, incheng thei soh kei in um in ahile. Pu Thang le Hoiling jal in jong, Pathen kathangvah in ahi, chingsen a chei in, kanu lam cha uvin kangailu soh kei uve. Thilpeh nei u hijongle, mi nei lang, adang dang lang, kakoi hijongle, achingsen a chei in. Nakithopi soh kei uvin, hiche insung hi, insunga, anaote hon nahet diu chu. Ijakai, ijakai hi, anei loupi hi kei kahi, kei kahi, hiche insunga, achingsen a mitmu thei a nakithopi lou uve. Ahivangin la Pathen jal in, itaona jal uvin, hiche jal chun Pathen phatthei iboh uvin, hiche hin akiveto thei lele i um uvin ahi. Chukit le, achaina khat in, Abang khat dan chu, ipi ti mi ta ja le. Ahi cheu jong tuni chan in Pathen in phatthei aboh nalai in, kahing lele nalai in. Hijeh chun chulchung in avangpha, tuni hin maicham nasem uvin, keiho jong kikim in, kaji cheu. Khonunga hi, ichan gei ham khat a hi, hinbolna nei uvin lang hiu jongle chun, mi min kho sei thei lou ahin, ikikim lou mei thei lai ta. Mi min kho, kei jong kahinkho kisuh tan, aching sala. Adeh da U Thang jong kisuh beh talou. Tila hin banga kihing jou tan ahi. Hijeh chun, kagel in ahijeh le, Pathen in phatthei boh uve, kila sei thei kei. Hoi, chutah Pakai a, ikitaopi uva, ithiu jongle lunglhaisel a, ithi diu ahi, kati. Pathen in phatthei naboh hen lang, natute ho dingin jong hatah in hung taovin lang, hiuvin. Ajeh chu tuhin, neocha cha natute ho hung seiding uva jeh le, koi min pha ham, anu le apa min pha jongle apute ho deh deh hi ahung min pha deh. Hijeh chun tuhin, taona hin kihet na ding u hitin, taona hin na taona hin min ding ti chu, kei jong tomcha kasei nom ahi, kakipah e, kasei tan chu. Tuna tuni nikho dinga, kajite ho, Pathen a kona phatthei channa dinga vang hung thupeh Minister pa chunga kipa thu kasei. Tunia Hesei le Chochong in hitabanga a u te ho ngailutna ahin kong sokhompi le Pathen henga phatthei vang thupehna program ahin gon hi loupi kasan. Hichun, Pathen in jong athilpha bolna hon chunga ale tamtah in phatthei boh hen ti hi kasei nom khat ahin. Keiho hi, ijat lou nasei tan. Akicheng lou lou ding kicheng, kicheng thei lou ding kicheng kahi ve ti dan. Keini ho, kicheng lou ti beh kicheng kahi ve chu. Tapen nu, ama hi kanu chu na. Langa loipa ho kapa hi. Kanu hin, a u nu hi, atepi hi. Na, akitoh lou dan dan chu. Chu chate jong hi chamai gam ta chu. Kachaten amani hi, hepi hepu ti di chu, ta henu le hepa le ti di. Ai ta hi, chap dan kihi. Ai jongle, si jong chu, eima deidei jong ahipon. Pathen in chan dinga agon jong chu himai thei tin. Ta kaga seidoh nom pen tah chu hi ahile. Kapa Thampu jong hi, kum ni kum thum masang chun public hospital a khu. Along hin pu te bou chu kangah uve tai na. Hisan gei chu hi, ahivangin ama jong Pathen lungset in ahung damdoh in. Tuchan gei a hin lam lah a, ama jong hinkho man theina lai hi, loupi mama kasa. Tuni ga bana hile, mi tamtah hi, nulam gup jeh hi a. Kimkei a damna lai kiti jong hi na. Thil kidang tah hi tho hi. Keiho insung jenga jong, amaho sanga chapang jojo, einoiya ho jong, alang bei ngam ti tabang ho jong um hi, umda deh lou hi. Hijongle tuni geiya hiche insunga chanute ho jouse jong dama akoi a, ajite ho jong damsel a eikoi ho hi Pathen thangvah lou thei ahilou jeh a chu, phat tam phat tam na hin, chun chun na chun. Hitabanga ngailutna neitah a, alhum pen teni, nao teni in, a u te ho chang hin kou khom uva, Pathen a kona vang ithumpi uva, ankong tui tahtah kadudu, einehsah uva. Achong in, ganpum kathat poi tin akiphat lam in. Aman, athanom a, athanom lou a, athalou hipon, kithasah lou ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, vohcha khat that le, ane lou tamtah um ding na. Hijeh a chu, jingkah le kadu, kilungtoh chan a kaneh thei diu kakichohsah uva. Nilhah le, kilungtoh chan a kaneh thei diu kakichohsah u ahi na. Hijeh in vohcha, silpi, sil atha sangin jong mantam jong kala uvin na. Kakipah uve ti chu kaseidoh ahin tin. Hiche sanga thupi jojo, loupi jojo, boldoh dingin Pathen in phatthei boh man tahen. Ti chu keima chomcha kahin seinom e. Kei kasei nom e. Tuna pute na hiva, kitoh khom thei ding amasapen tah in Pa Pathen kathangvah ahi. Chule, nulam te ho, kahom te ho, Pathen in damna eipeh uva, kitoh khom thei na. Kikum tah a kahin thei ding jong kakipah ahi. Poisa ni tai lo na. Kum changa pa na lo mu ta ka ni ta la. Kum changa pa na lo mu ta ka in dal ha ya, kum ke mun tu ni chana ya ma tu la. Pa pa ka lo ko. Ka mo ka lu ni ta. Na ta sa ni la. Kabol thei pen chu, chapong bang kabol. Chu, keima ka kidan jo. Hiti din, ata pen kai ba na chu, na cha bol thei pen ni. Sepai sunga kum som le kum ko chu lei khat pa, pen khat pa chu ka bol. Chu, ka sei nom chu sei ko na chu na chu na chu na ma ko ta ma ta ka chu sei wa chu. Kikhom chang sei vin het vin. Changte hin, Vante hin, ka in chen dan, ka khosah dan, ka ti dan, ka chon dan, ni het min ta chom bat ni lo ka ni. Si ko ki lai ka mo te ka ki chang. Abanin bepa phat in, tin bepa in, phat chang kilo din chai le, kan na lam ko, te, no te. Pathen in tunia, ipa le inu ana thisa, Vungngam Haokip le Pi Lamhat Haokip, chate ho, Thahat Haokip, chanute ho, damsel a, kikimsel a um a, chule kabe teni lungthim a Pathen in thu ahin bol a, tunia, hitabang program Pathen in alolhinsah jing masang Pathen thangvah khom u hite. Tuni kin lolhinsah I u pau, Pastor Pu Kau Thangneo, ama chunga masapen in kipa thu kabe teni le keiho insung mite jal in keiho langa kon kipa thu kahin phong masan ahi. Tuni u te ho, nulam te ho, ahung dingdoh uva, chule ka u nu jong ahung dingdoh a, alhiso jong aumin, kipah tah a thusei jong aumin, chule kipah val jeh a lhiso jong aumin, lunghel jeh a lhiso jong aumin. Chu chu ivetna ahile, mihem chu ahi ding mong ahi. Hijongle, tunia, nahon thu nasei nauva konin keiho jong, kabe teni ahin, keiho kahin, keiho jong kakitilkhou uve. Keiho jong nangho kingailutna chu kavet uva le, keiho jong kakikholdoh uvin, kakingailut lou nau tina ahipoi. Nangho jal in keiho jong, kalung uva kingailutna pung chen pen ti hi katahsan in, hiche a chun nangho nahin thusei jouse jong chu, kakipa nau le nangho chunga chun kipana lentah sangpen in kahin peuve ti hi kahin phongdoh masa kit in ahi. Benu jong thilpeh neo chu kanei diu ahi tin, keini phat hung kipe in kahin, hichun phat thil hung kipe doh in lang. Aban ban a napi ding le hi. Amin najih ham? Thangboi kipe ham amin? Insung mi tia, Seisei toh, chule Pucha, Thithem teni jong, Pathen in phatthei naboh in tin, hitobang kin nahung lolhinsah jiuvin, nangho jal in jong Pathen kathangvah uvin, kipa thu kahin sei uve. Tun, ipi hile. Tua hi achaina hi, bu nelouva koimacha chelou diu hin. Na. Bepa last a bepa hung dingdoh le, kipa thusei le bu neh ahi ti chu mi jousen het ahi in. Na chu. Kipa thusei hi, kisei jongle ja kasei banga kisei chim jou lou ding. Kiphong jou lou ding, sun nilhum jong kisei chai lou ding ahi jeh in, kaphon khel um jongle nei hethem peh un lang. Kaseidohna sei khel um jongle nei ngaidam un lang. Kipa thu kaseina, eina phongdoh bou a tu, soiba leile su, iyambana, map toubiro, ado, eina, wari tangse la soi ni. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Kikhenna le, an nehna hi goma, Pathen thun, in mangpha pi diu tante. Tuni, chulai Pu Haosei te insung nalungsetna, adeh a Pakai, chanu te ho, sopi numei te ho gup hi ngailutna maicham kahin sempeh nau kin kachai tauvin ahi, kipa thu kasei uvin ahi. Ankong sokhom ding kanei uvin, abonchan nakhut a kahin lhan e. Nangman keiho jouse a dinga damna phattheina hinsah din kahung taovin ahi. Chukit le ka Pathen nangman chanu te ho, chulai kona chedoh ding damna pen lang, kivoppi din kahung taovin ahi. Chulai insung mite jong phatthei boh din kahung taovin ahi. Hiche ho jouse Jesu Christa mina kahin thum u ahi. Amen. Ka lungdon, ka lungkham nikho a, lungmon le lhamo eipe nang bou nahi. Kipah in kahin vahchoi uve. Thil kidang nei bolpeh jal in, loupina le choiatna nanga hihen. Tuni hin nang kahin thangvah uve. Na loupina ho kahin phongdoh uve. Na malsomna vangbohna jal in, na min loupi kahin